Bonswar, byenveni pour en lot progranm Tet a Tet. Tanto avek nou, nou annan Jean Larue, CEO NSC. Msye Larue, bonswar e mersi pour partisip avek nou dan Tet a Tet. Bonswar, en plezir. Msye Larue, en nouvo post, nouvo defi. Ki ou plan e vizyon pour NSC? Mon krwar ou'n byen dir li, i en defi. E i en defi ki mon bezwen pran li, parey mon'n ganny demande pour fer en travay, mon'n vin la pour fer en travay. E mon vizyon, mwan, se devlop lazenes Seselwa. Ler mon dir devlop lazenes Seselwa, lanfaz nou bezwen mete, se devlop bann zenn. E pour nou fer sa, se donn bann federasyon e tou bann lasosyasyon posibilite ki zot depoz sa ki nou apel en proze. OK? Ler ou depoz sa proze, prezan nou donn ou finansman. E sa i en pratik ki pe ganny fer dan lemonn antye ozordi. OK? Sa bann gran, gran pei ki pe ganny sikse, se sa ki zot fer. Savedir NSC i pa fer sport li. I facilitate ou ganny resours, ou met a dispozisyon sa bann ki sipoze pe fer sa devlopman. E mon lanfaz pour mwan, ou demann mwan mon vizyon, se ki ankor dan 5 an, 10 an, Sesel, dan tou distrik, nou annan bann zanfan pe grandi, zot pe fer sport dan zot distrik, o nivo distrik, setadir nou desantraliz bann aktivite sport dan distrik. Be eski sa i anliny avek plan gouvernman pour sport dan Sesel, oubyen eski gouvernman i annan en plan nasyonal pour sport dan Sesel? Wi, gouvernman i annan en polisi ki aktyelman la pe ganny revwar. Natirelman, letan ou fer en polisi, prezan ou bezwen vin avek stratezi. E sa stratezi, parey Prezidan Larepiblik in demann nou pour nou egzakteman al dan bann distrik, desantralize. Ou a remarke pour dir dan tou distrik i annan fasilite. OK? Sa bann fasilite, i demann revwar, rearanz zot, met zot lo en nivo ki akseptab, e bann manrmay pou zwe. E nou'n vwar konmsi leksperyans in montre. Me selman prezan nou bezwen sorti keksoz santral, al dan distrik, al kot sa bann manrmay i ete dan zot distrik, dan zot sou-distrik la, fer sa bann kalite aktivite, parey mon pe dir ou, pour konpetisyon lazenes. Wi, be nou ti koumsa avan. Apre la nou'n retourn, la nou kot nou ete. Kwa ki ti fer nou sanze, sorti, akoz lontan tou tim distrik ti annan foutbol, ti annan tou son bann lekip, nou'n sanze, epi la ozordi nou pe retourn ankor. Akoz, e kwa ki'n fer ki nou'n sanz sa? Wi, mon pou napa larepons direk pour mon donn ou, me selman en letan pase, wi, nou ti annan klib. Wi. E klib sorti dan distrik, Glacis, mon rapel, mon bliye, me ti apel sa bann klib dan distrik. Me apre en serten lezyon, nou'n sanze, nou'n al rezyonalizasyon. Prezan, sa ki vedir, tou distrik ti bezwen, ou ti bezwen zwe dan ou distrik. Sa ti byen. Akoz la ti annan labaz, ti annan plis dimoun. Be a en moman done, nou'n retournen, prezan nou dir non, prezan annou, pa konnen ki term nou ti servi, nou fer klib. Me bann dimoun dan distrik in, on pa dir konmsi nou'n touy sa labaz, sa kantite. E pour mwan, mon war sa in fer nou nivo sport desann, akoz nou napa sa labaz prezan. E tou dimoun ozordi pe konsantre lo konpetisyon, konpetisyon, zis son klib, son klib prive. Me toultan letan ou fer bann demann ki, be, gete, en klib, ou bezwen annan ou dezyenm tim zenn, zot pa le fer. Zot pe dir ou napa resours. Me nou fer li lot fason. Prezan mon dir ou federasyon, nou met resours, donn en proze, e par egzanp, bann federasyon lokal ozordi, ou konnen pour dir avek zot federasyon enternasyonal, se egzakteman ki pe dir zot fer, e konmsi ou pou etonnen lakantite finansman ki sa bann federasyon enternasyonal pe dir avek zot bann federasyon lokal, zis met en proze, i annan finansman. E ou pe koz milyon dolar Ameriken. So, mon krwar, nou bezwen fer plis zefor. Me eski bann federasyon i annan sa lentere, oubyen zot konpran sa ki pe arive pour zot al dan sa direksyon? Mon krwar zot konpran. I annan pti a pti pe fer. Me selman i annan, ou a krwar, mon pa konnen si zot per pour ekri, ou konpran, akoz ekri, met en proze, me selman i la, i egziste. Prezan led osi ou kapab gannyen. NSC nou kapab provide sa led. Sa federasyon enternasyonal osi, i donn ou pour ed ou. Me mon krwar ler nou pa anvi al pli lwen ki sa. E prezan nou tant pour krwar pour dir, be, gouvernman va donn nou, met tou fasilite pour nou. Wi, gouvernman va donn nou en serten nivo, akoz i osi annan lezot priyorite. Be sa federasyon enternasyonal ki pe ofer ou milyon e milyon, be osi ou bezwen bouze. Wi, be sa i fer mwan retourn, i fer mwan mazin en keksoz. Gouvernman ziska ki tan i pou donn nou? Akoz si ou get konmela, zot in demande, in demande, gouvernman in met fasilite distrik, dan preske, dan fasilite sportif, dan tou distrik. Ozordi i en problenm. Tou dimoun i konplent, i ganny mal maintain, i ganny, konmsi, kan nou pou aret demann gouvernman, me selman bann federasyon zot menm, zot pou konmans fer keksoz pou maksimiz servis sa bann lenfrastriktir. Egzakteman, mon krwar sa pwen i tre kler. E zot bezwen konmans li ozordi. Annefe, pa ozordi, depi yer zot ti devret pe fer li. Akoz ankor mon pe dir, ozordi, letan ou get diferan spor, i annan spor ki annan kantite zenn pe zwe. Me i annan spor ki bann, nou dir, nou spor sanpyon, Losean Endyen, be ozordi, letan ou get lakantite marmay ki pe fer sa bann diferan spor, be i pti gin. Ou war? So, mwan mon santi pour dir, be, nou bezwen fer plis. E idantifikasyon talan. Sa i en keksoz ankor ki toultan nou koz lo la, nou konmanse, apre nou aret dan milye semen. I vre, nou bezwen fer, nou bezwen travay. E travay parler, mon santi pour dir kekfwa ou bezwen fer kantite zefor. Me sa zefor nou bezwen fer li pour nou gannyen. Akoz si nou, nou pa fer li la, dan Losean Endyen, dan larezyon, dan lo kontinan Lafrik, bann dimoun pe fer egzakteman sa, e zot pe avans devan. Msye Larue, si ou pou fer en analiz, nou fek antre dan en pos pa bokou letan, ki nivo spor Sesel a ler aktyel? Nivo spor Sesel, letan mon gete, nou annan, mon kapab dir, i average. Pour senp rezon. Ler nou get Zwe de Zil, annou pran Zwe de Zil konman en barenm. 2011. 2011, Sesel, zis avek ankor en pti meday, nou ti sorti premye, nou ti pou sorti premye. Me apre nou realize pour dir bann lezot pei, zot in zwe manbo louk. Me sa letan, nou ti annan atlet serten laz ki donn nou rezilta. Letan mon koz laz, savedir bann dimoun 24 an, 25, 26, 27 la. 2015, nou ti ankor pe viv lo sa lespes zafer 2011. Bann pei in vini, in aprann sa ki nou, nou'n fer, e zot in bat nou an 2015. Ou war? 2015 ti en wake-up call pour Sesel. Me ankor, nou pa'n ale, letan ou bezwen fer en, konman en zwe i fini la. 2015, preparasyon ti devret konmanse. E letan mon dir preparasyon, savedir nou bezwen met finansman, met resours, kot dimoun i konmans prepare kontinyelman. Malerezman, i pa leka. E ozordi, 8 an pli tar, letan mon koz 2011, la 2019, zwe pe vini. Be, fransman, nou napa sa kantite atlet parey nou ti annan an 2011. Akoz ankor, nou pa'n prepar nou bann zenn lo sa nivo. En marmay ki dizon ti 8 an, ozordi ti ava annan 16 an, nou konnen nou annan li. Be la nou napa. So, mon pa kapab dir ou pour dir spor nou'n evolye. Kekfwa nou'n evolye dan enn, be i annan ankor pe struggle. Be, Msye Larue, eski ou optimis pour Jeux des Îles 2019? Fransman, non. Kote nou'n al mal? Fransman, non. Akoz, mon pe dir bann lezot pei, zot in pran lavantaz. Zot in konnen ki pou fer, e zot in atake depi 2015, zot in atake zot. Ou konpran? E gete, bann pti pei la, bann stratezi ki zot pe servi. Ou annan ou meyer nazer, par egzanp. Ou le ganny meday ek li, ou tir li dan larezyon. Akoz nou napa sa bann fasilite. So ki bann dimoun i fer, zot pran zot meyer, zot met li aletranze, dan bann landrwa, dan bann pei ki renonmen, par egzanp, pour naze, tenn ki renonmen pour atletik, pour laboks. I vin en pti pe pli difisil letan ou annan bann tim lekip. Me par kont, sa ki nou, nou ti fer an 2011. An 2011, nou ti annan nou apepre senk, sis, nou bann, par egzanp, dan volleyball, ki ti pe evolye Lafrans. E letan zot ti retournen, nou ti war ladiferans. Me par kont, la, nou napa sa kalite. Me kwa ki'n anpes nou fer sa? Be, sa i en bon kestyon. Me kekfwa dimoun nepli enterese, par egzanp, al aletranze. Kekfwa. Oubyen nou menm, nou, federasyon, minister, ek NSC, nou pa'n vwar sa vizyon, nou ankor pe krwar pour dir nou ankor annan atlet. Me dan larealite, non, nou napa sa bann atlet. Nou annan deza la, par egzanp, dan naze, nou annan de trwa bann marmay ki aletranze. Nou annan de trwa. Avek zot, nou garanti pou ganny meday. Dan atletik, nou annan de trwa ki osi aletranze. Me spor ki ti anmenn nou laplipar meday, se weightlifting. E mwan, mon enkyet akoz sa bann dimoun, zot in ariv en laz ki i difisil pour zot fer sa bann kalite rezilta. konpare avek la ozordi, Moris, la, zot annan atlet dan tou kategori. Par kont, nou en pe difisil pour nou gannyen dan tou sa bann kategori. Parey nou ti kapab fer an 2011. Ou vwar? So, zot in ale, zot in fer travay afon, zot in etidye nou, zot in kit nou. Prezan nou, nou pe fer en stratezi konmsi atrape. So, se pour sa rezon pour dir ou, mon napa, 2019, mon pa war li konmsi nou pou fer byen. Me par kont, nou bezwen servi la, ozordi 2018, target 2023. E se pour sa rezon, si nou pou fer 2023, nou bezwen ozordi menm la, rod sa bann zenn, e konmans fer en nouvo stratezi, kot pou plas zot, ki training nou fer, e nou konmans tou le lannen, i annan en bidze, ki nou apel li en bidze preparasyon pour bann major games. Nou pa fer en bidze pour 2023, la ki nou pou ganny, nou se pa en serten sonm pour 2023. Non, letan i koumsa nou fini an retar. Ou konpran? So, i bezwen annan en bidze ki apel preparasyon lo 4 an, lo 8 an. Apre, ou annan sa bidze ki ou fer pour spor zeneral. Me se sa konmsi ki nou bezwen ozordi vwar. Be, Msye Larry, ler ou gete, par egzanp, ou pe dir, nou pa pe prepar bann atlet, bann zenn sirtou pour lavenir. Me ou get Sports Day, National Sports Day ki nou fer. I annan bann atlet ki sorti ladan, ki shine, ki nou fer avek zot apre? Wi, be, sa bann, pa zis Sports Day atletik ou pe koz lo la, en. Wi. E vre, i annan. Me selman apre son lankadreman, en fason, i zis disparet. E sa, la, mon challenge la, se ki letan nou fer sa bann aktivite, nou bezwen met mekanizm an plas. E mon ava dir ou, par egzanp, dan Konsey Nasyonal pour Spor, nou napa sa bann dimoun ki kapab fer sa kalite louvraz. E la, mon pe dir ou, ler ou pou demann statistik, data, benchmarking, nou napa. Sa marmay i disparet e nou pa fer nanryen. E se pour sa rezon pour nou, priyorite la, se atrap zot. E pa zis dan atletik. Se pour sa rezon, tre prosennman, letan nou pou lans sa progranm idantifikasyon talan, nou pou al dan sa direksyon, fer sir pour dir tou sa bann marmay ki dan distrik la, nou kapab annan meziraz, nou war zot, nou kapab channel zot dan ki sport ou devret pe ale, fer konpetisyon lo nivo rezyon, apre fer konpetisyon nasyonal, anba 16 an, anba 14 an, anba 12 an, anba, e sa ti egziste lontan. Me selman, a en moman donnen, in disparet. Non, be se sa mon kestyon. Kot, konmsi, ki mannyer ou annan en sistenm ki pe marse, i ganny detri, e prezan la nou bezwen al reenvant larou ankor? Ben nou, si nou bezwen reenvant larou, Emmanuel, nou bezwen fer, so, akoz i napa en reset mazik. Koumsa i marse. So bann dimoun ava dir, be, akoz nou pa fer? I demann resours. I demann mendev, bann antrener ki nou annan, zot bezwen, zot osi, zot nivo i bezwen ganny eleve, fasilite, improve li, dan distrik nou annan sa bann fasilite. E nou annan en tandans pour fer keksoz santral. Ti annan en moman nou ale, nou pran marmay dan bann distrik, nou anmenn zot vin zwe anvil. Be non, sa marmay son talan i laba dan son distrik, li, i zwe dan son distrik toulezour. So, nou zofisye sorti anvil, al laba kot sa marmay. Akoz apre sa marmay la, i pou kontinyen grandi avek sa, e en lot keksoz ki mon'n remarke, nou konmans en keksoz. En semenn, nou kree en group marmay, marmay vini, ok, dizon pran en distrik, dezyenm semenn, marmay vini. Apre trwazyenm semenn, ou dir, pour dir, be gete la, nou bezwen arete akoz nou napa resours. Be, konmansman avan ler, ou ti bezwen mazinen pour dir, bon, pour kapab fer sa progranm, pour en peryod 6 mwan, 9 mwan, ou fer sir ou ganny resours, ou vin kot Konsey Nasyonal pour Spor. Pour mwan, konmsi mon war li, i ti fer mal letan mon vwar pour dir nou pe larg sa bann marmay dan milye semen apre 2 semenn travay. Ou konpran? Ou'n fini konmans donn zot sa gou. Sa vedir ankor dan 8 an, nou ti kapab ganny nou bann marmay volleyball, bann marmay basket, bann nazer, et cetera. Ou konpran? So, mon krwar i en travay afon, afon nou tou nou bezwen fer. Msye Larry, ki plan NSC pour retenir bann sportsmen e pour ankouraz zot pour zot reste dan sa spor? Akoz Sesel nou pe perdi en kantite, nou, i annan ki tonm dan bann move lenfliyans ki i malere. Wi, i malere. Me selman la, parey, letan nou pe asize, nou pe revwar la, nou, anefe, nou pe revwar nou polisi, e nou war dan polisi, bann defayans. Ek sa ki sa bann atlet menm in dir. Konnen pa toultan ki zis nou bezwen zis met resours. Incentive i enportan. Nou bezwen donn zot sa incentive. E i pa zis sa atlet, i sa coach, bann volonter, zot osi zot vini, zot donn zot letan, soz. E apre, nou annan tandans krwar pour dir nou bezwen toultan al aletranze. Pa neseserman nou bezwen al aletranze. Nou devret travay isi avan. Apre, sa incentive ki ou fer keksoz byen Sesel la, la apre ou al aletranze. I zis parey ou al liniversite, ou lekol, ou fer byen dan ou lekol, ou ganny scholarship, ou ale. Me ou pa kapab zis ganny dir, ok, mon le al tel landrwa, san prouve pour dir vreman ou annan sa kapasite. So, NSC i annan en travay tre for ki bezwen ganny fer pour retenir sa bann talan, sa bann marmay. Msye Larue, mon retourn ankor lo kestyon nou'n abord li pli boner. Enn bann pli gro konplent, se bann sport venues partou dan bann distrik, e dimoun i claim pour dir, menm in deza dan Lasanble, i pa pe ganny mentenir, napa plan mentenir. Eski i vre? E akoz? Pour dir ou fransman, i annan pa pe ganny mentenir byen. Me selman nou bezwen get li konman en problenm nasyonal. En? Sa bann fasilite ki dan distrik, i tonm anba ladministrasyon distrik. Apre, nou annan bann fasilite ki nou apel fasilite nasyonal, rezyonal, i tonm anba Konsey Nasyonal pour Spor. E nou annan en lazans ki responsab inikman pour bann fasilite ki tonm anba National Sport Council, sa bann nasyonal, i enkli basen naze, pale de spor, etsetera. Me mon rapel, ti annan sizesyon ki nou fer li en one-stop shop. So, mwan, mon sizesyon, mon propozisyon, se ki tou sa bann fasilite spor dan distrik, nasyonal, enternasyonal, rezyonal, lokal, partou kot i ete la, i devret vin dan en landrwa, en basket, en landrwa ki responsab, ki en lazans, oubyen apel li en departman, whatever. Me selman i konnen i responsab pour tou, en fason, par egzanp, nou pa fer kontour, nou al direk kot sa dimoun, oubyen sa lazans ki responsab. Akoz li, par egzanp, i bezwen annan en plan bann fasilite, i pou konnen pour dir nou bezwen, nou, sepa, 1000 lalimyer, par egzanp, li prepar son procurement, i fer vin son bann fasilite, i konnen tel landrwa nou koup zerb sa semenn, nou bezwen prepar nou pour ankor dan en mwan, nou bezwen al koup zerb tel landrwa, tel keksoz in tonbe. So, i bezwen annan en central point. E i annan dimoun ti dir, annou fer li en one-stop shop ki korek, e mon dakor avek sa. Msye Larue, mon lot kestyon, se ki resaman, dan Lasanble, in annan sa zafer bann nazer ki'n ganny paspor Seselwa. Eski i normal, i lozik, zis Sesel ki fer sa, oubyen se en pratik komen dan lezot pei? Si klarifye sa pour nou. Emmanuel, Sesel pa'n envante sa. I pa en lenvansyon Sesel, i en keksoz ki kouran dan lemonn antye. Mon pa pou donn ou bann non, akoz kekfwa mon kapab fer fot, akoz mon pa'n prepar sa, ou'n tap mwan vitman avek sa, me selman pour dir ou, wi, i en pratik ki arive dan lemonn antye. E nou, menm si ou get Lafrans, par egzanp, ozordi, dan son national team football, me tou sa bann dimoun, zot pa Franse, zot. I annan i sorti Congo, i annan i sorti Cameroun, e zot nasyonalite Franse, zot in ganny zot nasyonalite. So alor, pour mwan, tou kourt, se non, Sesel pa'n envante, i en pratik ki arive lemonn antye, e bann pei ki fer sa, zot rod bann atlet pour zisteman donn zot sa lavantaz lo en lot. E i pe ganny fer, so mon pa war, mon napa difikilte avek sa. Pour i en pratik normal ki petet in ganny blow out of proportion. Mon mazinen, wi. Pour nou, dan spor, i en pratik normal, e nou kapab, si dimoun i enterese, ale al rode, nou ava vwar pour dir, pa zis dan Qatar ki'n pran Brezilyen pour fer vin zwe pour zot. I annan lezot pei osi in fer. Moris in fer. E nou annan Seselwa ozordi pe ganny paspor Morisyen, pe compete Moris. So, pour mwan, i pa drol. Msye Larue, en lot keksoz, en pwen ki en pe dimoun i santi li konsernen, akoz sa lipokrizi kot nou pa le aksepte larzan sponsorship avek bann lakonpannyen lalkol e sigaret, nou annan tandans pour dir si nou fer sa, sportsman pou bwar en pe, pou servi plis lalkol oubyen sigaret, yet lo tou zournal i annan. Partou kot ou pase, lalkol pe ganny advertise. E sa ki pli ipokrit ankor, se ki ler nou zwe bann match enternasyonal lo SBC, nou war Guinness e tou sa bann keksoz i ganny pase. Konmsi akoz nou pli katolik ki Lepap? Mon pa tro konnen si nou pli katolik ki Lepap. Me selman i en pwen ki nou bezwen abord li e nou bezwen et fran avek. Lemonn ozordi, nou pe dir gouvernman pa kapab met tou larzan. Ou konnen pour dir Langleter, bann lezot gro pei, spor i ganny run san ki gouvernman i bezwen met larzan. I ganny run par bann antrepriz parey. E definitivman, lalkol, sa, sigaret pa ladan, en, sa zot in fini tire. Me lalkol, sirtou labyer, me napa okenn resers ki'n prouve pour dir letan i advertise tel kalite labyer dan landrwa sportif, pour dir deswit tou dimoun i ale i bwar tou sa labyer. I pa'n prouve. So, si ti'n prouve, mon mazinen, Langleter, Lafrans, tou bann gro pei ti ava'n ban. So, mwan mon krwar in ler la ozordi pour nou tir en pe sa bann presyon, e i annan lakonpannyen Sesel ki annan larzan ki le mete pour nou sanz nou direksyon. Mwan mon krwar in ler pour dir wi, sponsorship, alkool, nou devret revwar. E nou perdi reveni. Par egzanp, ler nou al pran par dan konpetisyon Lafrik, donk sa lakoup i sponsored by, sepa, Amstel oubyen Castle, la, Castle. Sesel i zwe kont Algérie, nou al Algérie, Algérie i display Castle lo son bann billboard partou, e apre, sa lakonpannyen, en fason, i pey national team, so, federasyon foutbol alzeryen, larzan akoz dimoun in vwar sa advert. Me par kont, nou, nou pa ganny nanryen akoz nou, nou pa display. So, which means, lo en kote, nou pe zis, nou pe fer sport koumsa, nanryen ditou. So, mon krwar sa pwen nou bezwen revwar. Me eski ou krwar i annan lespwar ki en zour nou pou kapab convince, ou pou kapab convince sa bann dimoun pour nou konpran, pour dir pandan tou sa lannen nou'n mank tren e nou'n perdi nou milyon in terms of revenue ki ti kapab ganny met dan spor, ki gouvernman pa pou kapab, zanmen kapab mete? Wi, mon krwar i pou arive en zour. Me selman fodre nou koze, nou diskite, nou dyaloge, nou argimante, e nou bezwen war son lefe pozitif ki kapab. E sa bann larzan, parey ou pe dir, i kapab ed sa bann fasilite ki pe tonm, ki nou pe dir pe tonm an rin. Nou kapab sponsor en atlet, de trwa atlet, i ava al aletranze. Ou konpran? Me selman ankor, i bann keksoz ki pe arive dan lemonn otour nou. E nou, nou pe zis konmsi nou pe ferm nou lizye. Loportinite pe ale. Msye Larue, eski ou ganny korperasyon bann federasyon e zot travay byen avek NSC? Ankor sa i en challenge. I annan federasyon, nou travay tre byen. I annan, nou annan konfli. Rezon akoz, se ki i annan federasyon ki krwar pour dir NSC i annan li en montanny larzan. Wi, i annan en pe larzan, i annan en kof, i annan en, e zot le konmsi zis donnen, donnen, donnen. Me NSC i napa sa kantite larzan. E prezan, letan ou konmsi ou analiz keksoz ki zot vini, zot pa met keksoz fran. Mwan, mon prefere en federasyon i vin kot mwan, i fer en demann, ou vin avek tou keksoz. Mon donn ou en legzanp. En dimoun pou vwayaze, i dir, i demande ki pey son tiket avyon. I kout tan akoz la i pe al kongre, i pou ganny sans diskit avek son prezidan enternasyonal, e sa NSC i ankouraze. Di tre byen, nou konsidere, nou pey ou tiket avyon, byen. Dan lespas 12 erdtan, prezan i redemann, a, in bliy son akomodasyon, in bliy son lotel, a, prezan zot pe dir li bezwen pran taksi, a, i annan sa. Prezan, dir, be gete, be akoz ou pa ti vin kot mwan avek sa package konplet, nou ti ava dir, bon, ok, sa nou kapab fer, sa nou kapab fer. Selman ou en federasyon, ou osi ou otonom, ou osi ou bezwen debrouy ou. Ou war, konmsi sa lapros ki parler i fatig ou. So, annou vin fran, nou diskite, si nou ava dir ou, be gete, nou kapab fer sa, sa nou pa kapab fer, akoz mon kapab zis, i annan atletik, eskan weightlifting, i annan bann zenn ki nou bezwen travay avek. So, vin konpletman. So, pa bezwen kasyet, pas par deryer, fer bann pti soz. So, mwan, mon lapros se sa. E wi, i annan ki nou travay byen, me i annan ki ankor pe zwe soungoula, si ou kapab servi sa term. Msye Larue, mon dernyen kestyon, ki lespwar ou annan pour donn bann sportif Seselwa ozordi? Mwan, lespwar mon pe dir avek bann sportif, enn, vin devan. Mon annan en sistenm laport ouver, mwan. Vini, vin diskite. Akoz zot ki konnen ki zot anvi. Ou war? Ler zot vini, zot koze, zot met zot sizesyon, zot laspirasyon, ou konpran zot pli byen, prezan ou kapab ed zot. E parey mon pe dir, mon ti konmanse, se ki lanfaz se lo zenn, lo sa bann zenn, e zot, zot bezwen vin devan en fason zot ava ed nou pour nou kapab ed zot pli byen dan zot spor. Msye Larue, mersi bokou pour partisip avek nou dan Tet a Tet. Sete Tet a Tet avek Jean Larue, CEO NSC, ki ti pe donn nou son plan e vizyon pour sa departman. Mersi bokou, randevou semenn prosenn.